Njani? Ivuka. Into eshotayo ngoku kuwe, mzalwane wam, yinto yokuba umshumayeze, kuba uThixo ukunikile ubulumko bokuba ukwazi ukumbona. Kodwa into eyandikhathazayo ngalo mzalwane, wathi ingxaki ngumama endimshiya elila, kodwa uThixo uza kuzibonela. Amen. Lo mzalwane, ndathi xa ndibuza into yokuba ungubani ifani yakho, mzalwane wam, wathi yena unguFilimoni. Ndiphelaphi nokuba lo mzalwane ungumrodi? Kodwa ndiyafuna ukuthi nam ndiyambulela uThixo ngobomi balo mzalwane. Lo mzalwane, ndiyafuna ukutsho ndithi abesisilumko esi, kuba abesisidenge ehlabathini, kodwa elumkile kuye uThixo. Kulungile into yokuba kube sisidenge ebantwini, kodwa kube sisilumko kuThixo. Amen, bawo. Hey. Akuncedi into ukuhlakanipha, ukuhlakaniphele izinto zehlabathi, kuba wawuzifumana ungenabo ubulumko, ziyakhawuleza ukusuka kuwe. Kodwa namzalwane, ngenxa yobulumko bakhe, sizibonile iziqhamo zakhe. Amen. Hey. Bonile lo mzalwane. Iziqhamo zakhe. Unamfo Hayi. akuthiwa nguSimon, wathi.